saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Namo me sabbabuddhānaṃ dvattiṃsavaralakkhaṇo. Taṇhaṅkaro mahāvīro medhaṅkaro mahāyaso saraṇaṅkaro lokahito dīpaṅkaro jutindharo gotaṇḍo janapāmokkho maṅgalo purisāsabho sumano sumano dhīro revato rativaḍḍhano sobhito guṇasampanno anomadassī januttamo padumo lokapajjoto nārado varasārathī padumuttaro sattasāro sumedho aggapuggalo sujāto sabbalokaggo piyadassī narāsabho atthadassī kāruṇiko dhammadassi tamonudo dhisatto asamo loke ṭhito ca vadaṃ varo buddho ca varo buddho vipassī ca anūpamo sikhī sabbahito satthā vessabhū sukhadāyako kakusandho satthavāho koṇāgamano raṇañjaho kassapo sirisampanno gotamo sakyapuggalo aṭṭhavīsati saṅkhātā ime buddhā mahiddhikā karuṇāguṇasampannā sabbalokābhipūjitā. Ete dasabalā buddhā uttamā aggapuggalā tepi saṅghaguṇāsuṃ pītiye amataṃ padaṃ. Ete buddhā atītā ca maṅgalā honti sabbadā. Aṭṭhavīsati me buddhe ahaṃ vandāmi sabbadā. Tesaṃ ñāṇena sīlena khantimettābalena ca tepi no anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Aṭṭhavīsati me buddhe yo naro saraṇaṃ gato kappāni sahassāni duggatiṃ so na gacchati. Aṭṭhavīsati buddhaparittaṃ. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya divā ca ratto ca haranti ye baliṃ tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu samādhinā tena samo na vijjati idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā cattāri etāni yugāni honti te dakkhiṇeyyā sugattasāvakā etesu dinnāni mahapphalāni idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi te pattipattā amataṃ viharantā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā catubbhi vātebhi asampakampiyo tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi yo ariyasaccāni avecca passati idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti gambhīrapaññena sudesitāni kiñcāpi te honti bhusappamattā na te bhayaṃ aṭṭhamamādiyanti idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya suddhā samādiṭṭhā bhavanti sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca sabbaṃ vāti yadatthi kiñci catūhapāyehi ca vippamutto ca adhiṭṭhānaṃ abhabbo āguṃ idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ kāyena vācā uda cetanā vā abhabbo so tassa paṭicchadāya abhabbatā diṭṭhapadassa sutā idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye nappakampante yathā Bhussati gimhe gimhāmanase paṭhamasmiṃ gimhe pāturappamaṃ dhammavaraṃ adesayi nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi varo varaññū varado varāharo anuttaro dhammavaraṃ adesayi. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ virattacittāyatike bhavasmiṃ khīṇaviruḷhichandā nibbanti ye yathāyampadīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yadidha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ buddhaṃ namassāmi suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Ratanasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na hujjataṃ samācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbe sattā bhavantu sukhitā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā thāvarā vanavasesā dīghā vā ye mahantā vā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye ca adiṭṭhā ye ca dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci vaṃ kiñci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatatiṭṭhibho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Karaṇīyamettasuttaṃ. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca manāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho supinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca manāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dusupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca manāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dusupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalā. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ buddhasamaṃ natthi tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ dhammasamaṃ natthi tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ saṅgharatanaṃ tasmā natthi tasmā sotthī bhavantu te. Hiriottappasampannā sukkadhammasamāhito santo sappurisasogare devadhammāparivuccare. Santi pakkhā apattanā santi pādā avañcanā mātā pitā ca nikkhantā jātivedha paṭikkama. Jayāsanāgatā buddhā jetvā māraṃ savāhanaṃ catusaccāna madhārasaṃ ye piviṃsu narāsabhā. Taṇhaṅkarādayo buddhā aṭṭhavīsati nāyakā sabbe patiṭṭhitā mayhaṃ matthake te munissarā. Sīse patiṭṭhito mayhaṃ buddho dhammo dvilocane saṅgho patiṭṭhito mayhaṃ ure sabbaguṇākaro. Hadayo me Anuruddho Sārīputto ca dakkhiṇe, Koṇḍañño piṭṭhibhāgasmiṃ Moggallāno ca vāmake. Dakkhiṇe vasane āsuṃ āsuṃ Nāḷāhulā Kassapo ca Mahānāmo ubhāsuṃ vāmasotake. Kesante piṭṭhibhāgasmiṃ suriyo pabhaṅkaro, nisinno sirisampanno Sobhito munipuṅgavo. Kumārakassapo thero mahesī cittavādako, so mayhaṃ vadane niccaṃ patiṭṭhāsi guṇākaro. Anuruddho Aṅgulimālo ca Upālī Nandasīvalī, ime pañca mahātherā nalāṭe tilakā mama. Sesāsīti mahātherā jitavantā jinorasā, jalantā aṅgamaṅgesu saṇṭhitā. Ratanaṃ purato āsi dakkhiṇe mettasuttakaṃ, dhajaggaṃ pacchato āsi vāme aṅgulimālakaṃ. Khandhamoraparittañca āṭānāṭiyasuttakaṃ, ākāse chadanaṃ āsi sesā pākārasaṇṭhitā. Jinānaṃ balasaṃyutte dhammapākāraṃ devasūto, sakkena sammāsambuddhā pañcasatā. Mātā pitā ca ñātakā parijatā, cupaddavā asesā vinayaṃ yantu anantajinatejena. Jinapañjaramhi viharantaṃ mahītale, sadā pūrentu maṃ sabbe te mahāpurisāsabhā. Iccevamekato rakkho surakkho, buddhānubhāvena jitupaddavo, dhammānubhāvena jitārisaṅgho, saṅghānubhāvena jitantarāyo, carāmi dhammānubhāvapālitoti. Jayapañjaraparittarakkhā niṭṭhitā. Atthi uṇhissavijayo dhammo loke anuttaro, sabbasattahitatthāya taṃ tvaṃ gaṇhāhi devate. Parivajje rājadaṇḍe amanussehi pāvake, byagghe-nāga-sevite bhūte akālamaraṇamupāgametvā, kammacaritaṃ care, tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Suddhasīlaṃ samādāya dhammaṃ sucaritaṃ care, tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Likkhitaṃ cintitaṃ pūjaṃ dhāraṇaṃ vācanaṃ garuṃ paṇītaṃ desanaṃ sutvā tassa ผมก็เลยบอกว่า ถ้าเราตั้ง Devamanussānaṃ katvāna tiṭṭhaṃ rasaṃ abhiraṃ lavañceva sabbabhayāti vinassantu. Ekadvitticatupañcasattadinnaṃ tathā yāva dukkhā vinassantu. Jīvitadānaṃ dadantu te, jīvitadānaṃ dadaṃ sadā, āyu vaṇṇaṃ sukhaṃ balaṃ, jīvitadānānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Jīvitadānañca yo datvā osathaṃ uttamaṃ varaṃ sarīraṃ dukkhaṃ nāseti bhesajjaṃ dānamuttamaṃ. Tasmā kareyya kaliyānaṃ nicayaṃ samāraṃ puññāni paralokasmiṃ patiṭṭhā hoti patiṭṭhaṃ. Iminā jīvitadānena tumhākaṃ kiṃ bhavissati, dīghāyukā sadā hontu sukhitā hontu sabbadā. Yo so dadāti sakkaccaṃ sīlavantesu dasesu nānādānaṃ varaṃ jīvitadānaṃ mahapphalaṃ, evaṃvidhikā esā yadidaṃ puññasampadā, tasmā dhīrā pasaṃsanti paṇḍitā katapuññāti. Atthi uṇhissavijayo niṭṭhito. Sukho buddhānaṃ uppādo, sukhā saddhammadesanā, sukhā saṅghassa sāmaggī, samaggānaṃ tapo sukho. Khattiyo seṭṭho janetasmiṃ ye gottapaṭisārino, vijjācaraṇasampanno so seṭṭho devamānuse. Divā tapati ādicco, rattimābhāti candimā, sannaddho khattiyo tapati, jhāyī tapati brāhmaṇo, atha sabbamahorattaṃ buddho tapati tejasā. Ārogyaparamā lābhā, santuṭṭhi paramaṃ dhanaṃ, vissāsaparamā ñāti, nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. ญาติโยม ท่านสาธุชน ได้รับน้ำมนต์พระพุทธเจ้าไปแล้วเนอะ ที่พระองค์ได้ประพาย ได้ไปโปรดเป็นพระสูตรในครั้งพุทธกาล ฝากคือญาติโยมท่านสาธุชน ได้อยู่ดีมีสุข มีโชค มีชัย คิดอันใดก็จะสมความมุ่งมาดความปรารถนา ในชีวิตอันเกิดในเมืองคน อย่าหื้อได้สับสนทุกข์ยากลำบากใจเนอะญาติโยมเนอะ มีโรคมีภัยอันใดได้ดื่มได้อาบ ก็ขอหื้อมันหายขาดไป หื้ออยู่ดีมีชัย อย่ามีทุกข์โศกต้องแต่ประการใด ก็รับปอนญาติโยมเนอะ รับปอนกัณฑ์เทศน์ก่อนเนอะ Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu. Sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. จบปริโยสารเนอะญาติโยม ก็เหลือเวลาหันประมาณสัก 8 นาที อ้าว เปิดสาย ไผจะโทรเข้ามา เพราะว่าเหลือเวลาน้อยญาติโยม เพราะจุดประสงค์อยากจะเอามังคละมงคลพระสูตรต่างๆ มาทำน้ำมนต์ปั๋นหื้อแก่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ตอนนี้เปิดสายแล้วเนอะญาติโยม 0819515864 กี้ญาติโยมมาโทรมาก็ไม่ได้เปิดสาย ใครจะโทรเข้ามาก็ขอเจิญเจริญพร เจริญพร กราบไหว้สาเจ้า แม่พุนพิน หลวงพ่อ โอ้ แม่พุนพิน เตรียมน้ำมนต์ขวดมาเล่น ได้แต่มากมาติดหัวนี่ละเนอะ โอ้ อนุโมทนา ดีละ ได้ของดีเนอะ เป็นกำลังใจเนอะ เจริญพรแม่พุนพิน โรงพยาบาลล้านนาเนาะแม่เนาะ เจ้า โรงพยาบาลล้านนาเนี่ยเจ้า เจริญพร สาธุ เจริญ สาธุ เจริญพรเนอะ อยู่ดีมีสุข แม่พุนพิน โรงพยาบาลล้านนา อ้าว สายต่อไป ญาติโยม 0819515864 อ้าว มาแล้ว มาแล้ว ฮัลโหล โทรจากที่ไหน ชัยปราการเจ้า ชัยปราการ ชัดเจนดีก่อ เจ้า โยมหยัง ชัดเจนดีเจ้า โยมหยัง โยมหยัง แม่หยัง โยมแม่สีทอนเจ้า แม่สีทอน ชัยปราการหนองบัวเจ้า ได้น้ำมนต์ ได้เรียบร้อย ขมิ้นส้มป่อยเจ้า ชัยปราการหนองบัว แม่สีทอน ได้น้ำมนต์ น้ำขมิ้นส้มป่อยเรียบร้อย โมทนาสาธุเนอะ เจ้า ได้ตึงอาบตึงกินเจ้า โอ้ ได้ตึงอาบตึงกิน โมทนาสาธุนะแม่เนอะ แม่สีทอนเนอะ เจ้า สาธุเจ้า โอ้ โมทนาสาธุ เจ้า อ้าว สายต่อไป ญาติโยม สายต่อไป กะเหลือเวลาสัก 5-6 นาทีเนาะ เดี๋ยวเปิ้นจะตัดสายไป เข้าสู่รายการภาคปกติ เป็นจะได้อยู่ที่ไหนฟัง รับฟังเสียงเป็นจะได้พ่องชัดเจนอย่างใด ญาติโยม ก็วันพูกนี้เป็นวันเสาร์เนอะ ที่สำนักปฏิบัติธรรม วัดพระบาทอุดมน้ำบ่อสาวา แหล่งที่ 21 ของเชียงวัดเชียงใหม่ อ้าว มาแล้ว ก็จะมีการปฏิบัติธรรมพรุ่งนี้ นมัสการครับท่านอาจารย์ครับ โอ้ จากที่ไหน โยม จากแม่อายครับ แม่อาย ครับผม ไผนี่ ป้อปฐมครับ ป้อปฐม ครับ พ่อ ครับผม ปฐม บ้านหยัง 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 บ้านสันโก้งครับ สันโก้งเนาะ บ้านท่านเจริญเนาะ ครับผม ครับผม ชัดเจนดีก่อ ได้น้ำมนต์เรียบร้อยครับ ได้น้ำมนต์เรียบร้อยครับ โอ้ โมทนาเนอะ โมทนาเนอะ ป้อปฐม บ้านสันโก้ง แม่อาย โทรมาบอกว่าชัดเจน ได้รับน้ำมนต์ โอ้ ชัดเจนดีครับ รับน้ำมนต์ ทั้งอาบทั้งกินเนอะ ป้อเด้อ ครับผม โมทนาสาธุ สาธุ โมทนา ครับผม อ้าว สายต่อไป สายต่อไป อันนี้เปิ้นใกล้ป้อปฐม บ้านสันโก้ง บ้านท่านเจริญ สันโก้ง อ่ะ เข้ามาเลย เข้ามาเลย ตะกี้โทรมาก็ในช่วงหลวงพ่อปิดสาย ทำน้ำมนต์ ตอนนี้ว่างละ ได้เห็นสักสองสามสายนะญาติโยมเนอะ สองสามสาย พี่น้องตังแจ้ห่มเมืองปานนะ ได้ยินก่อ ได้ยินก็โทรเข้ามาเด้อ เวียงป่าเป้านี่เปิ้นชัดเจน พะเยาก็ชัดเจน แต่เจ้าเปิ้นก็ฟัง เอามาแล้ว 0636739721 รับก่อน จากที่ไหนแม่ ม่สาวหนองเตงเจ้า แม่สาวหนองเตง แม่หยังอ่ะ แม่คำป้อเจ้า โทรเป็นครั้งแรก โทรเป็นครั้งแรก อ๋อ ดีก่ะ ดีก่ะ แม่คำป้อ แฟนรายการ ได้น้ำมนต์ก่อนวันนี้ แม่คำป้อ เอา ได้เรียบร้อย ได้กู้สุข กู้สุขก็เอากู้สุขเลยอะ โอ้ ดีละ ดีละ จื้นอกจื้นใจ วันศุกร์เป็นเตรียมไว้เหรอ ดีละ ดีละ ขอบคุณนะแม่คำป้อเด้อ อยู่ดีมีสุขเด้อ เจ้า สบายใจ อยู่ดีมีสุข เจ้า โอ้ จุ่มอกจุ่มใจ เจ้า จุ่มเนื้อเย็นใจ ไหว้สาเจ้า จากแม่สาวหนองเตง แม่คำป้อ โมทนาสาธุ อ้าว สายต่อไป เจ้า สายต่อไป ค้างแหม 2 นาที 2 นาที แล้วก็จะได้อำลาราตรีสวัสดิ์ พักผ่อนเนาะ พักผ่อน อ้าว แหมสายหนึ่ง อาจจะโทรเข้ามาก็โทรเข้ามาเด้อ แหมสายเดียว สายเดียว อันนี้มีมาห้าหกเจ็ดสาย ทั้งที่โทรก่อนเนาะ ที่ก่อนแล้วก็โทรทีหลัง อันนี้ก็สายใกล้ๆ ตังชัยปราการ ตังสันกง แม่อาย แล้วก็บ้านหนองเตง แม่คำป้อ อ้าว สายสุดท้าย ใผจะโทรเข้ามา เดี๋ยวเปิ้นก็จะปิดแล้วเนอะ ทางไกล เครือข่ายเปิ้นก็จะปิดแล้ว เมื่อบ่มีใผก็จะสรุปละญาติโยมนะ วันนี้ได้มาปะมาปบ ได้มาเตสน์ธรรมแสดงธรรมเรื่องเปตพลีชาดก เป็นธรรมที่นิยมเอามาเตสน์กันได้เดือน 12 เดือน 12 เป็นเดือนปล่อยผีปล่อยเปรต มารับของกินของตานจากวงศ์วานปี้น้อง อันอยู่แห่งห้องและเมืองคน ต้องขออนุโมทนากับเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเน้อ มีป้อบุญปัน มโนคร แม่สายลุงพิคุณ บ้านเสาหิน ได้ร่วมเป็นเก๊าเจ้าภาพ การเตสน์ และก็บำรุงสถานี และก็ปายบ่ปอก็ได้เอากระท้อนมาถวายแหมสามลูกใหญ่ๆ โมทนาสาธุ เอาละ สุดท้ายนี้ก็ขออำนวยอวยใจ คือท่านผู้ฟังทั้งหลาย นอนหลับฝันดี ปราศจากสรรพทุกข์โศกโรคภัย ทั้งหลายทั้งปวง หื้อประกอบไปด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ เหมือนกันทุกรูปทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ